Poso. Masabi na po, salamat Eman. Salamat, Eman. From, ano po, ng Eman. Sabi na lang po, thank you, Eman. Thank you, Eman. Thank you. Thank you po, inyong biyahe. Hi. Hello. Ito po, my best friend, Eman. Hi, Eman. Palabas po yan sa TV5. Thank you, Emma. Sa pa po? Thank you, Emma. Emma. Sa pa po? Kaya po. Thank you po, Emma. 1, 2, 3. Thank you, Eman. Thank you, Eman. Thank you, Emma. Sino si Eman nga pala? Ayun, sino si Eman? Sino si Eman? Sir, sabihin niyo salamat, Eman. Salamat, Eman. Hawakan niyo po yung tubig. Thank you. Sabay naman. Thank Sa you. po. Picture. Salamat. Salamat Eman. Salamat, Eman. At tubig po. Pwede pa sabi po, thank you, Eman. Thank you, Emma. Ito po, Candy. Oh. Sa pa? Salamat, Eman. Ay lang, salamat, Eman. Salamat po. Sabi mo kuya, salamat, Eman. Salamat, Eman. Thank you po. Thank you. Ingat kayo.